tervist ka mängusõprad , siin on Stotter ning täna ma siis räägiks natukene uudiseid. Taga ei mängi mul mitte midagi, need pilte särki värke. Kuna siin mõned inimesed, no mul on paar uudist, eks ole, ja esimeseks kohe ma hakkan niimoodi rääkima kättemaksukontorist. Kuna mind ei jälgita eriti Facebookist nagu näha ja Twitterit ka ei vaadata, kus ma olen juba postitanud mitu asja, et juba Facebooki sammu ma olen öelnud, et ma tegelikult osalesin kättemaksukontoris, aga ma lihtsalt ei tea, millal see tuleb telekasse. Ja nüüd, kui tuli see telekasse, kõik päris paljud imestasid, et oh, kas olin ikka mina ja nemad. Jah, see olin tõesti mina, et tagataustal näete siis seda pilti. Ja kuidas see juhtus, te tahate teada kindlasti, et tulin üks päev tööle, töötan siis Jyskis, nagu te aru saite, ning olen laotud. Ning öeldi, et tuleb järgmine päev kättemaksukontor siia filmima. Ning öeldi, et nad panevad mind siis põhimõttes tanki, ehk siis täitma seda rolli, sest keegi teine väga ei tahtnud. Ning järgmine päev siis nad tulidki ja no mis seal ikka. Olin siukse, pidi olema siukse keskmise teenindaja välimusega, nagu te nägite, ning ise filmimine kestis mingi 15-30 minutit, aga te näete küll, kui palju tegelikult sellest üldse eetrisse läks. No jah, mitte eetrisse, no jah, saite aru küll, sarja. Aga olin küll kättemaksukontoris, ei ma ei ole näitleja, see oli kõiges minu töö ülesanne. Ning võibolla te võite korra näha ka välja lennus esimeses osas vist korra mind läbi vilksatamas seal, kui nad on poes peavad 50 euro eest asju vastu. Võibolla te näete seda. Aga teine uudis nüüd siis. Jah, te nägite juba seda videot, kus ma tegin lahti oma uut arvutit. Ja tõesti, oma videos ma ütlesin, et mul on GTX 770, tegelikult on 760 ekraanil. Te juba näete, et mis spekid mul on nüüd sellel uuel arvutil. Et ma tegelikult arvasin millegi pärast, et ma tellisin tõesti GTX 770, aga mu mälu pettis lihtsalt mind ning nüüd kui ma tean seda, siis ma olen natukene tegelikult pettunud, siis ma oleks võinud vabalt 770 võtan paarikümne euro kallimalt. Et mul on siis i5 prosessor, nagu te näete, 16 GB RAM, Kingston DDR3 ja siis ma sain endale LG LED monitori, mis on siis 24 tolline ning full HD ja uskumatu, kuidas ma pidin päris kaua harjuma selle uue monitoriga, aga mulle meeldib. Ma olen juba proovinud Battlefield 3 maksimum graafika peal. Natuke hakkas kuumenema, seega ma tellisin endale lisa jahutid. Õige mitte jahutid, vaid lisaventikad. Panen need ka külge ning jah, vaatab mis siis saab. Nii, kolmandaks uudiseks siis ole see, et no mul on ju uus arvuti, mis siis vanas saab. Vana ma müün ära. Ekraanil te näete nüüd vana arvuti spekke. Et arvutil on peal Windows 7, i3 protsessor, 4 GB DDR3 RAM-i, siis emaplaat on täitsa mingi tavaline emaplaat, GTX 560 Ti ning seal on 1 TB ketas, 1 TB ketas. Mida seal sellel kastil ei ole, on CD lugejalt. Aga ülejäänud kõik on täitsa olemas ning funkab ning te saate selle arvuti tööle. Võite Windows maha tõmmata, uuesti peale panna, kuidas siis soovite. Et ma panen selle kindlasti kuskil ka teise kuulutuse, aga ma kindlasti lihtsalt ütlen ka siin, et ma müün 150 euroga pluss postikulud. Et kui on keegi Tallinnas, saab järgi tulla, siis palun võite tulla järgi lihtsalt, aga võib ka postiga saata. See
arvestage ise, kui palju võib arvutiga postiga saatmine maksta. Arvuti postiga saatmine maksta, jah. Vot. Ja ma müün ka siis oma monitori. Ei, see ei ole Full HD monitor. Muidu ma ei müüks seda. Muidu ma kasutaks ise. Ma ei oleks uut ostnud. See on 20,1 tolli Philipsi oma. Ning maksimum resolutsioon, mis ma sellel sain, oli 1680 korda 1050. Jah. Te võite muidugi 720p peal mängida, aga Full HD-st kahjuks ei saa. Ning selle monitori hinnaks ma panin, noh, kuidas ma ütlen, et ma tahan 30-50 eurot, et te võite seal tingida selle vahel, et pluss postikulud muidugi. Neljandaks tahan küsida, et kui paljud on huvitatud MC Minecraftist, et on tulemas jõulud ja kes oleks näiteks huvitatud saama premium Minecrafti, et ma loosiks välja. Et kirjutage kindlasti, kes oleks huvitatud. Et arvatavasti ma teen siis selle, õigemini ootan natukene, mingi 2 päeva. Või niimoodi. Ja siis ma vaatan, kui paljud on huvitatud. Ning siis ma ka teen eraldi video arvatavasti, kus osaled. Loosi ise ma arvatavasti korraldan mingi 29. Et varem kahjuks ei saa. Tean küll, et 24. on jõulud, 25. nemad, et kindlasti tahaksite, see on nagu jõulukingitus, aga noh, mul juba ise peres traditsioonil, et kas kingitus saab varem või hiljem. Aga noh, mis oleks parem, kui uut aastat võtta vastu premium Minecraftiga premium serveris? Seega, jah, öelge üldse, kes on huvitatud sellest. Ja sellega ongi minu uudised tegelikult lõppenud ning jälgige kindlasti Facebooki ja Twitterit või siis Eesti suurimad mängurite kommuuni, kus ma ka postitan asju või teen giveawaysi. Et kui teil on mingeid küsimusi, siis on Ask FM, kuhu küsida ning kõik need lingid on all pool olemas kogu aeg, et seal on, mis viib mind Facebooki fännikasse, minu Facebooki fännikasse, kes leiab mind päriselu, tähendab seda päriselu kasutaja, võite lisada sõbraks, ma olen nagu nii vastu, ma lasen kõike vastu. Twitteri link on ka olemas, kui tahate, jälgige, vahepeal tuleb mingit huvitavat uudist, vahepeal ma lihtsalt ajan seal möla. Ja Eesti mängurite kommuunis vahepeal ma teen ikka giveaway'si lihtsalt lambist ning lihtsalt räägin inimestega. Aga jah, selleks korraks on mul hetkel kõik ning soovin teile kena päevät ning jätäga, olge mõnusad!